Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 502. Aji laga pavitra kitab puribole tu Dusra Niyom chapters 3 and 4. Dusra Niyom chapter 3. Israel Raja Og ke dhurise. Itu piche ami khan ghurise aru opor rasta pura Bashan te jaise. Aru Bashan laga raja Og ami khan ulta ulai kena ahise. Tai aru tai laga sob manu khan Edrei te lurai kuribole. Aru tu Malik ami ke koise, tai ke bhoi nakuribi, kile koile ami tai ke dibo. Aru tai laga sob manu khan, aru tai laga desh apuni hat te. Aru apuni tai ke enika kuribi, jinika apuni Amorite jati khan laga raja Sihon ke kurise, jon Heshbon te thakise. Itu pura ami khan laga Ishwar utu Malik dise ami khan hat te Og ke bi, Bashan laga raja aru tai laga sob manu khan. Aru ami khan tai ke marise jiman tok tai logote kun bi thakia nai. Aru utu homoi te ami khan tai laga sob town khan loise. Tate ekta bi town thakia nai, je ami khan tai khan pura loa nai. Tin bar bis town khan, Argob laga pura jaga, Bashan te Og laga desh. Itu sob town khan bera lagai kena asile, ucha bera khan pura, dorja khan aru ucha guri khan. Itu logote bisi bera nathakia town khan. Aru ami khan tai khan ke ekdom khotom kuri dise, jinika ami khan Heshbon laga raja Sihon ke kurise. Ekdom khotom kuri dise utu mota khan ke, maiki khan ke aru bacha khan ke, pura town pura. Hoile bi sob palia janwar khan aru town khan laga saman khan ami khan nijor nimite luise. Aru utu homoi te ami khan Amorite jati khan laga itu duita raja khan laga hat pura utu desh luise, je Jordan laga itu phine ase, Arnon nodi pura Hermon pahar tok. Juntu Hermon ke Sidon jati khan Sirion mate, aru Amorite jati khan itu ke Senir mate. Pahar nathakia sob town khan aru pura Gilead aru pura Bashan, Salka aru Edrei tok. Bashan te Og laga desh laga town khan. Kile koile khali Bashan laga raja Og lamba manu khan majo te bachi kena asile. Sabi, tai laga bisna loha laga bisna asile. Itu Ammon laga bacha khan laga Rabbath te nohoi. Itu laga lamba asile 9 hat aru itu laga chaura asile 4 hat, ekta manu laga hat hisab te. Jati khan jun khan Jordan laga purab te thakise. Aru itu jaga je ami khan utu homoi te paise, Aroer pura je Arnon nodi kinar te ase, aru adha Gilead pahar, aru itu laga town khan ami Reuben jati khan ke aru Gad jati khan ke dise. Aru bachi kena thakia Gilead aru pura Bashan, Og laga desh hua pura ami Manasseh laga adha jati ke dise. Argob laga pura jaga, pura Bashan logote, jun ke lamba manu khan laga jaga mate. Manasseh laga chukura Jair Argob laga pura desh luise, Geshuri aru Maakathi laga samundar kinar khan tok. Aru itu khan ke nijor nam pura matise, Bashan Havoth Jair aji tok. Aru ami Makir ke Gilead dise. Aru ami Reuben jati khan ke aru Gad jati khan ke Gilead pura matlab adha pura pahar niche Arnon nodi tok dise. Aru utu desh kinar matlab Jabbok nodi tok, je Ammon laga bacha khan laga desh kinar ase. Utu pahar nathakia jaga bi aru Jordan aru itu laga samundar kinar, Chinnereth pura matlab pahar nathakia samundar tok, matlab nimok samundar purab phine Ashdod Pisgah niche. Aru utu homoi te ami apuni khan ke janai dise, koise, apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan ke itu jaga pabo nimiti dise. Apuni utu Israel laga bacha khan nijor bhai kokai khan age tiyari hoi kena par kuribo, sob jun khan lorai kuribo pare. Hoile bi apuni khan laga maiki khan, aro apuni khan laga chutu khan, aro apuni khan laga januar khan, kile koile ami jani ase, apuni logote bishi palia januar khan ase. Apuni khan laga town khan te thakibo ji ami apuni khan ke dise. Utu Malik apuni khan laga bhai kokai khan ke aram dia tok, apuni khan logote aro tai khan bi utu jaga pa tok, ji apuni khan laga Ishwar, utu Malik Jordan piche tai khan ke dise. Aro titia apuni sob manu nijor jaga te wapas ahibo, ji ami apuni khan ke dise. Aro utu homoi te ami Joshua ke janai dise, koise, apuni laga suku khan sob saise, ji apuni khan laga Ishwar, utu Malik itu duita raja khan ke kurise. Utu Malik enika utu sob desh khan ke kuribo, ji apuni khan par kuribo. Apuni khan tai khan ke bhoi nakuribi, kile koile apuni khan laga Ishwar, utu Malik apuni khan nimiti lorai kuribo. Moses ke Canaan te ghusibole monjor dia nai. Aro utu homoi te ami utu Malik ke bisarise, koise, "O Malik Ishwar, apuni dikhabo lagise apuni laga nokar ke apuni laga dangor khan, aro apuni laga takut thaki hat, kile koile swarg te nahoile prithibi te ki Ishwar ase, jun apuni laga kam khan nisina kuribo pare, aro apuni laga takut nisina? Ami prarthana kuri ase apuni ke, ami ke par hoi kene jabo dibi, aro utu bhal jaga sabole Jordan piche ase, utu sundor pahar aro Lebanon. Hoile bi utu Malik apuni khan nimiti ami logote khong hoise, aro ami ke nahunia hoise, aro utu Malik ami ke koise, 'Apuni nimiti iman hi hobo dibi, itu loi kene ami logote aro kotha nakobi. Nije Pisga opor te jabi, aro nijor suku khan uthabi paschim phine, aro uttar phine, aro dakshin phine, aro purab phine, aro itu nijor suku khan pura sabi. Kile koile apuni Jordan par kuri kena najabo. Hoile bi Joshua ke bujabi, aro tai ke mon dangor kuribi, aro tai ke takot dibi. Kile koile tai itu manu khan age par kuri kena jabo, aro tai utu jaga tai khan ke pabo dibo, ji apuni sabo.' Itu pura ami khan Beth Peor ulta laga pahar niche thakise." Dusra Niyom chapter 4. Moses Israel ke kotha mania hobole koise. Itu nimite itya hunibi, O Israel, utu niyom khan ke aro utu faisla khan ke, je ami apuni khan ke hikabo, kile koile utu khan kurile, titya apuni khan jinda thakibo aro jabo aro utu jaga lobo je apuni khan laga baba khan laga Ishwar, utu Malik apuni khan ke dibo. Apuni khan utu kotha te na thalibi, je ami apuni khan ke kobo, itu pura apuni khan gumti bi nakuribi, titya apuni khan nijor Ishwar utu Malik laga kotha khan manibo, je ami apuni khan ke kobo. Apuni khan laga suku khan saise, Baal Peor nimite utu Malik ke ki kurise? Kile koile sob manu khan jun khan Baal Peor piche jaise, apuni khan laga Ishwar utu Malik tai khan ke apuni khan majo pura khotom kuri dise. Hoile bi apuni khan jun thuri kene thakise apuni khan laga Ishwar utu Malik ke, apuni khan ekjon ekjon aji jinda ase. Sabi, ami apuni khan ke niyom khan aro faisla khan hikaise, matlab, jinika ami laga Ishwar utu Malik ami ke koise, titya apuni khan utu jaga te enika kuribo, je jaga te jai kene apuni khan itu pabo. Itu nimite itu khan manibi aro kuribi, kile koile itu ase apuni khan laga dimag aro apuni khan laga bujia utu desh khan osor te, jun khan itu sob niyom khan hunibo aro kobo, je hoile bi itu dangor desh ekta dimag thakia aro bujibo paria Manu khan ase, kile koile iman dangor desh khuti kute ase? Jun logote Ishwar iman osor te ase, jinika ami khan laga Ishwar utu malik ase, sob saman te, ji nimite ami khan tai ke mate. Aru iman dangor desh kute ase, jun logote etu sob niyom nisina iman hosa te thakia niyom khan aru faisla khan ase, ji ami aji apuni khan age rakhise. Khali niji ke husiar rakhibi aru nijor atma ke husiar rakhibi. Hobo pare apuni utu saman khan pahoribo, ji apuni laga suku khan dikhise, aru hobo pare apuni laga jibon te hodai nimite etu apuni mon pura jai jabo. Hoile bi etu khan apuni laga chokora khan ke hikabi, aru apuni laga chokora laga chokora khan ke. Asol kuri kini utu din jitia apuni nijor Isor utu malik age Horeb te khara hoise, jitia utu malik ami ke koise, utu manu khan ke ami osor te eki logote joma kuribi aru ami tai khan ke ami laga kotha khan hunibo dibo. Titia tai khan ami ke bhoi kuribole hikibo, jiman tok tai khan etu prithibi te thakibo, aru titia tai khan nijor bacha khan ke hikabo paribo. Aru apuni khan osor te ahise, aru utu pahar niche khara hoise, aru utu pahar swak majo te jui pura julise, andhar pura badal khan aru ekdom andhar. Aru utu malik apuni khan logote utu jui majo pura kotha koise. Apuni khan utu kotha khan laga awaz hunise, hoile bi sabole kinika ase dikhia nai. Apuni khan khali ekta awaz hunise. Aru tai apuni khan ke tai laga kotha milai kene rakhia janai dise, je tai apuni khan ke kuribole koise. Matlab 10ta niyom khan, aru tai etu khan duita pathor laga tukra khan te likhise. Aru utu homoi te utu malik ami ke koise, apuni khan ke niyom khan aru faisla khan hikabole. Titia apuni khan etu khan utu jaga te kuribo, je jaga ke apuni khan par kuri kene pabo nimite jabo. Murti puja pura husiar kuri dia. Etu nimite apuni khan niji ke ekdom husiar kuribi. Kile koile apuni khan utu din te eku nisina bi sabole pa nai, jitia utu malik apuni khan logote Horeb te jui majo pura kotha koise. Hobo pare apuni khan niji ke misa misi banai lobo aru nijor nimite ekta noksha thakia murti banabo, sabole kiba nisina, mota nohoile maiki nisina, sabole kiba janwar nisina, ji etu prithibi te ase. Kunba pankha thakia chiria nisina, ji hawa te uri thake, kiba saman nisina, ji mati te ringi thake, kiba mas nisina, ji prithibi niche pani khan te ase. Aru hobo pare apuni nijor suku khan opor swak te uthabo, aru jitia apuni dikhibo utu suraj aru utu chan aru utu tara khan, matlab swak laga utu sob saman khan, etu khan ke puja kuribo mon hobo aru etu khan laga kam kuribo. Je apuni laga Ishwar utu malik pura swak niche thakia sob desh khan nimite bhag kurise. Hoile bi utu malik apuni khan ke luise, aru apuni khan ke chulia loha pura ulai anise, matlab Egypt pura ulaise, tai nijor laga ekta manu khan hobole, jinika aji apuni khan ase. Etu logote utu malik apuni khan nimite ami logote khong hoise, aru kosom khaise ami Jordan par kuri kena najabo, aru ami utu bhal jaga te najabo, je apuni laga Ishwar utu malik apuni ke pabo dibo. Hoile bi ami etu jaga te moribo, ami Jordan par kuri kena najabo. Hoile bi apuni khan par kuri kena jabo, aru utu bhal jaga ke pabo. Nije ke hushiar kuribi, hobo pare apuni khan nijor Ishwar utu malik laga kotha milai kena rakhia ke pahoribo, je tai apuni khan logote banaise, aru apuni khan ekta noksha thakia murti banabo, nahoile sabole kiba nisina, je apuni laga Ishwar Utu Malik, apuni ke nakuribi koi kene koise. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik ekta khai dia jui ase, matlab ekta suku julia Ishwar. Jetia apuni khan bacha khan pabo, aro bacha khan laga bacha khan, aro apuni khan bishi deri utu jaga te thakibo, aro nije ke misa misi banai loise, aro ekta noksha thakia murti banaise, nahoile kiba nisina, aro apuni laga Ishwar utu Malik usor te bia kam kuribo, tai ke khong hobo dibo nimite. Aji ami apuni khan ke bia pai kene swarg aro prithibi ke mati ase, titia apuni khan bishi joldi utu jaga pora ekdom khotom hoi jabo, ji jaga te apuni khan Jordan par kuri kene pabo nimite jai ase. Apuni khan tate nijor din khan lamba kuribo naparibo, hoile bi ekdom khotom hoi jabo. Aro utu Malik apuni khan ke desh khan majo te khitai dibo. Aro apuni khan dusra jati khan majo te ginti te komti hoi kene thakibo, ji jaga te utu Malik apuni khan ke lui jabo. Aro tate apuni khan Ishwar khan laga kam kuribo, manu khan laga hat khan laga kam, khuri aro pathor, ji dikhibo bi napare, hunibo bi napare, khabo bi napare, hungibole bi napare. Hoile bi tate pura apuni nijor Ishwar utu Malik ke bisarise koile, apuni tai ke pabo, apuni tai ke nijor pura mon aro nijor pura atma pura bisarise koile. Jetia apuni bishi diktar pabo aro etu khan sob apuni opor te hobo, matlab piche din khan te apuni nijor Ishwar utu Malik phine ghurise koile aro tai kotha manile. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik ekta morom kuria Ishwar ase. Tai apuni ke nacharibo, apuni ke khotom bi nakuribo. Apuni laga baba khan logote kotha milai kene rakhia bi naphuribo, ji tai takhan logote kosom khaisile. Kile koile itya poila laga din khan ke hudibi, ji apuni khan age asile, jitia pura Ishwar itu prithibi te manu banaise, aru swarg laga ekta phine pura dusra phine tok hudibi, ketia bi enika dangor saman hoise, jinika itu hoise, nahoile itu nisina hunise? Manu khan ketia bi Ishwar laga kotha jui majo pura koa hunise, jinika apuni hunise aru jinda thakise? Nahoile Ishwar pujabo nimite jaise aru dusra desh majo pura nijor nimite ekta desh luise, purikha khan pura, nishan khan pura, aru asurit khan pura, aru lorai pura, aru ekta takut thakia hat pura, aru ulai kena rakhia hat pura, aru bishi bhoi dikhai kene, jinika apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan suku age Egypt te apuni khan nimite kurise. Apuni ke itu dikhaise, titia apuni janibo utu Malik tai Ishwar ase, tai chari kene tate kun bi nai. Swarg pura tai laga awaz tai apuni ke hunibo dise, titia tai apuni ke hikabo paribo. Aru prithibi te tai apuni ke tai laga dangor jui dikhaise, aru apuni tai laga kotha khan jui majo pura hunise. Aru kile koile tai apuni laga baba khan ke bhal lagise. Itu nimite tai bisarise tai khan piche, tai khan laga bichon, aru tai apuni khan ke sa lua kuri kene bishi takut pura Egypt pura ulai anise. Apuni pura dangor aru takut thakia desh khan apuni age pura khetabole, tate apuni ke anibole, tai khan laga jaga apuni ke dibo nimite, jinika itu aji ase. Itu nimite aji janibi aru nijor mon te bhabona kuribi, utu Malik tai ase Ishwar opor swarg te aru niche itu prithibi te. Tate aru kun bi nai. Itu nimite apuni rakhibi tai laga niyom khan aru tai laga kotha khan, ji aji ami apuni ke koi ase. Titia itu apuni nimite bhal hobo. Aru apuni piche apuni laga bacha khan nimite, aru titia apuni lamba kuribo apuni laga din khan, Itu prithibi te je utu Malik apuni laga Ishwar apuni ke dibo hodai nimite. Jordan laga purab te bachibole town khan. Itu piche Moses Jordan laga itu phini suraj uthia phini tinta town khan alag kurise. Titia manu muria dia tate polabo paribo, jun nijor usor manu ke najani kini murabo, aru poila tai ke ghin kuria nai. Aru titia tai itu town khan bitor te ekta te polai kini bachibo. Nam pura sukha jungle te Bezer, pahar nathakia jaga te Reuben jati khan laga, aru Gilead te Ramoth, Gad jati khan laga, aru Bashan te Golan, Manasseh jati khan laga. Ishwar laga niyom dibole suru khuta. Aru itu ase utu niyom je Moses Israel laga bacha khan age rakhise. Itu khan ase utu kosom khan aru utu niyom khan aru utu faisla khan je Moses Israel laga bacha khan ke koise. Tai khan Egypt pura ulai kena ahia piche Jordan laga itu phine Beth Peor olta pahar niche te Amorite jati khan laga raja Sihon laga jaga te jun Heshbon te thakise, jun khan ke Moses aru Israel laga bacha khan marise. Tai khan Egypt pura ulai ahia piche aru tai khan tai laga jaga luise, aru Bashan laga raja Og laga jaga, duita Amorite jati khan laga raja, jun khan Jordan laga itu phine asile suraj uthia phine, Aroer pura je Arnon nodi kinar te ase, matlab Zion pahar tok je Hermon te ase, aru Jordan laga itu phine purab phine sob pahar nathakia jaga, matlab pahar nathakia jaga laga samundar tok Pisgah laga pani tara khan niche. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.